Вай, со хьалаьцчи, цӀера арабевлла болу нах бац, цаьрца дуккха къамелаш хуьлу сан бес-бесара нах. Суна муьлш бу а ца хууш нах, цхьа случайно гинай, вовшахкхеттай, тӀаккха цхьацца дӀакхетош, хьакхетош, арахь воьдуш гинай, цхьа хуьлу-кх нохчий гича дона, мичара ву, хӀун ду, мел ду олий. Уже в течение дона долгого времени хьадогӀуш ду-кх и хӀума. ТӀаккха оцу гӀазкхашна бохкабеллачу нахана хаа дезаш дерг хӀун ду? ВаллахӀи, суна хьагина болу нах бац. ХӀора а шен цхьацца хӀума дӀа а диллина, и хӀума ша дуьтур ма дац, и хӀума ша цӀа а дерзор ма ду бохуш, иштта ойла йолуш бу. Царна юкъахь давийнарг ву, йишина тӀекхийтинарг ву, дерриг а дона тайпа, ара а хӀоттийна, юьхьӀаьржа хӀоттош цара дона, некъа юккъе а хӀоттийна, урам новкъа а хӀоттийна дона. Церан сий тӀекхийдинарг, церан цӀий тӀекхийдинарг, церан бахамаш тӀекхийдина ма дай шуна. Аша лелош дерг шайна ма хаьий шуна. Боьха мел дерг лелийна аша, ирча мел дерг лелийна аша. ТӀаккха шу кхера дезаш хьал ду шу. Аша сагатдан дезаш хьал ду шу. ХӀунда аьлча хӀинца ФирӀавн хьалоцу вай. ФирӀавнехь хилла паччахьаллай, цуьнгахь хилла бахамаш, цуьнгахь хилла рицкъанаш хьаьжчи, шуьгахь мӀара юккъе яхана боьхалла а яц шуьгахь. Нехаш яц шуьгахь. Ша Дела ву бохуш схьаболу нах, ша жоьжахате бахийта бохуш, цӀериг кхуьйсуш хилла иза, ша нах ялсамане бахийта бохуш, яккхий гӀишлош еш, бухахь тата волуш лелаш. Хаза меттиге цхьаболу шена муьтӀахь болу нах ваха ховшош хилла уьш. Амма цуьнан чекхъян муха хилла, цуьнга шахӀадат ца даладойтуш бага гӀум теӀош хилла. Ирча чекхъян хилла цуьнга шена дан хӀума а доцуш, ша кхиболу нахана буьйцур дац. ТӀаккха оццул элалла долу, оццул паччахьалла долу АллахӀа Къуръан чохь масалш далош, оха дуьненахь значимый хилла волу ФирӀавн вуй, бес-бесара дона, оха дуьненан маьӀ-маьӀӀе тӀе влияние йолуш, иза а Дала хӀаллаквина, дӀаваьккхина хилчи, шуна хьалха ваьлларг, аша шайн паччахь ву, шайн эла ву дуй хьуна аьлла хаьржинарг чӀогӀа шатӀахь йина гӀала санна гӀийла хьал ду аша хаьржинарг. Цхьана стагца доьзна ду шу дахар ду, шу бахам бу, шу гергарло ду, шу юкъаметтиг ю. Цхьа стаг дӀа ма ваьллинехь, гӀазкхийн маттахь как карточный домик ду, дӀа ваха Ӏенар долуш ду шу хьал. ТӀаккха иза временный долу хӀума ду. Даиман долу хӀума оха чохь ду. Дешна нах бу цара, со галваьллехь, меттавалар ву, нисвийр ву. Даиман долу хӀума ши хӀума ду. Жоьжахати а ю, ялсамани а ю. ТӀаккха тахана Ӏа хӀора адамо ша са мел доьӀу, ша Ӏуьйранна са мел волу, цунна харжам бу-кх, хьажа, хьо-м хьайна къинош летош ма ваций, хьо нахана зуламе ваьлла стаг ву хьо, хьо нахана зулам деш ву хьо, хьо нехан Ӏайла дайина ву хьо, шен махках нах хьегош верг ву хьо, шен гергара нахах нах хьегош верг ву хьо, шен йиша-вешех, шен дех-ненех нах хьегош верг ву хьо. Шайн къоман къонахий хьа а лоций, гӀазкхий ФСБ-не дӀа а лой, уьш Сибрех лайнаш юккъе дуй, Сибирь агӀор ду, оцу лайнаш юккъе набахти чу хьайн къоман юккъе нах дӀахьежош верг ву хьо. Тахана со кера ваханчу хенахь, со берталлун кура ветташ, ФСБ-но тхан юьртара РОВД чуьра дӀавуьгуш, ковнехь лаьтташ верг, тхан ненавеший царний тӀе бомбанаш еттачу хенахь, тхо бежанаш доьлхучу хенахь, тхоьца кузов чохь хилларг, ковне дӀа а хӀоттийна, со берталлун кура ветташ, дӀа а вахийтуш лаьтташ вара иза. И сийсазло ю шуьгахь. ТӀаккха тахана хӀара хӀума гена далале. Вай, алхьамдулиллахӀ, хӀора ден беш болх бу, хӀора ден дуй хьуна, нехан настрой ю, къоман настрой, иза дукха дика евзина вайна. И къоман настрой евзинчул тӀаьхьа, церан дог-ойла евзинчул тӀаьхьа, мы вот увидели почву, кхетий хьо, меттехь ду вай ког билла меттиг ю. Амма дукха хьолехь вайгахьа ду, вайна поддержка хир ю, вайна накъосталла хир ду, вешалла хир ду аьлла. ГӀорчӀ аьлла къонахий буй, билгалдаьллачул тӀаьхьа тӀаккха дӀачӀагӀбина бу хӀара болх, тӀаккха дӀаболийна бу тахана хӀара болх дӀаболабалар маслахьате ду. Тахана хӀара болх дӀаболабалар вайн тӀетовжа меттиг ю, накъосталла хир ду, вай ваьшша а хир дац, вайх зулам дер дац, иштта хьолехь хӀара дӀадолийча аьлла. Массо а хӀуманна анализ йина дӀадолийна ду хӀара. Цундела оцу къоман мостагӀий, уггар хьалха Делан мостагӀий, и боьхалле чу бирзина болу нахана, тахана цхьа кӀеззиг хан ю царна елла Дала. ХӀара дуьне дуй иза? ТӀаккха дохковала а хан ю, ша дина зулам юхадаккха а хан ю, пайде хила а хан ю. Цу хӀуманна ойла а еш, шу хьалхаваьлларг дӀавер ву шуна, цунна хьалхаваьлларг дӀавер ву шуна, шу оцу къоман юккъехь, оцу бусалба нахана юккъехь, церан оьгӀазаллин кӀелахь дуьссур долуш ду шу нах. Цундела хӀокхахь дан хьуна шарӀо хӀокху агӀор магийна, оцу агӀор магийна бохуш вай рассуждать дарх, вай цхьа пачхьалкхан некъ, цхьа вай мегарг Далла гергахь, ца мегарг вахьдуьллуш ду вай. Амма цхьа хӀума тӀекхаьччи, шух бӀаьрганегӀар тоххал къинхетам ца бан луур боцуш дуккха а нах бу шуна. И нах сецо а хала хир ду, иза хаа деза шуна. Со вели.